muy bien para la bandera, la pide Barcos, la pide Barcos, la pide Barcos, va para él, Barcos, tiene el gol, tiene la victoria, Barcos. Barcos deja Alianza. Hernán Barcos, el máximo goleador extranjero de Alianza Lima, deja tras 5 temporadas el Club Grone. Tras haber marcado 76 goles y repartido 29 asistencias en 187 partidos con los blanquiazules, dice adiós a su gran carrera en Alianza Lima. ¿Dónde crees que siga jugando Hernán Barcos? Déjame en los comentarios y llora porque...